Poésie est son nom. J'aurais peine à l'attendre, à l'espérer encore, à la voir autrement que profuse, et sa chevelure est partout où je suis. Sous la montagne, elle avance un mot plus haut que l'autre, et qui ne l'entend pas confond la rumeur et le chant. Si tu es l'hôte de la terre, elle est la table mise, elle est le miel, elle est le fruit. Tu t'avances et tu t'aperçois que la nappe est sans pli. Elle a saisi la main qui se confie et la compagne qui la croit dans le tombeau bleu du présent. Le pré m'a parlé d'elle, et la feuille en transe où j'ai vu sa lèvre exsangue s'exercer. Le vent propage sa semence aussi vite qu'un feu de mai, qu'il m'arrive d'espérer debout et face au monde blanc. Un coq annoncera son retour imminent sur les collines de l'été. Si elle me parodie, alors je n'ai plus le regard assez grand pour rêver, mais je l'entends encore à l'heure où sa voix meurt. Si je faiblis, si l'on se moque de ma foi, je me souviens, je dis le nom que l'opprimé lui donne, et cela suffit à ma joie. Tout n'est pas divisé. Il se pourrait que tout ne soit pas divisé. Le sorbier ainsi qui m'échappe, avec la complicité bleue d'un ramier, aurait son origine dans ma bouche. Sa pousse entrait dans le poème à l'instant même où je l'ai mise en terre. Ai-je assez de souffle pour tout lier ? La lumière y parvient vers midi, puis elle passe, en suggérant qu'il n'y a pas d'espace mesurable entre un bois nu, son feuillage et la page, et que vivre, écrire et se souvenir est tout un. L'opacité des routes. Elle assourdit la voix vivante sous le bistre et la fange. Je ne suis pas seul à dissoudre. Un jet saccage un automne précoce où l'épilobe rose explose en répandant ses chromosomes lumineux sur la jachère insatiable du regard. La sève attend que le feu la délivre. Aucun mot d'encre ne peut naître, aucune louve, aucun chevreuil, tant que je n'ai pas brisé la langue osseuse. Écrire est à la merci d'un pollen. Si je renonce à l'alliance du silence, alors l'épine d'églantier recoue dans le cahier le monde aux mots. Le sang bout sous le crin des fourrés, remettant un peu d'ordre au-dedans. J'en viens à pactiser avec l'éclair et les colonnes de lait des torrents. L'oreille perçoit sous le futile assourdissant un filet d'eau, à peine un bruit, le tremblement de la vapeur, dans l'aube où ma lèvre trempe et qui annule une montagne en un instant. Le cahier n'a pas avancé d'un pouce à cause d'une main sans fermeté. Tu dis que les vieillards tombent du ciel dans la transparence des fontaines, mais nul ne sait quand vient son tour. En attendant, l'œil court après la bise sur la laine et les blés sur le lac, et bientôt, la sève manquera sous la paupière, avant que le chant ne chute à côté de soi, sujet perdu dans les éboulis du poème, et qui n'entend plus qu'un long feulement, quand la bête a tiré, ramené dans l'obscur, la dépouille d'un sens apprivoisé. Tout ce gâchis à trier sans faiblir. Très tôt, les bras m'en sont tombés. Parfois,
la membrane qui me sépare d'un monde bourdonnant de musique a la tension grossière d'un tambour et l'épaisseur d'un papillon. Le plus souvent, c'est la tache des yeux que la prière, si elle est blanche, qu'elle se déblanche, si elle est rouge, qu'elle se dérouge, si elle est noire, qu'elle se dénoire, efface, et tout est à recommencer. Brandir un livre ainsi ne sert à rien. L'escargot bave en remontant la syntaxe du jour et se ferme ou se retire avec des brins qui manqueront dans l'herbier des images. Peut-être bien qu'il faut d'abord oser un pas vers soi pour rejaillir avec ce qui ne passe plus la trame et reste dans la gorge du regard, au bord d'un bois, au milieu d'un package, où colloquent de jeunes veaux fatigués de brouter dans le sens d'un vent qui couche la mémoire et la relève sur la neige insolente d'éclat. La phrase verdira par osmose, et c'est perdre son temps qu'espérer autre chose, alors qu'il s'agit, tu le sais, de ne faire qu'un.